Samoa, o mai ase o tātou tāpua i atu i le atua. I o tauvi i atu i le alii, o te vivi i atu i le alii ma le loto a toa, i le saufa inga ea mi o tonu, a toa ma le whaapotonga. E o tātou tālo mo le ngang pa ia. Wa iai Samoa i lono ruai i tāpua inga wale nei a sufou le li e. O mātou whaatai a wāua e anga le lei, mai a lofa pēa i a te mātou. Mātou whanau na watu na maftanga malo lava nganga pa ia. Tau tō lua la mātou tāpua inga. Ina ia whaia pēa mavi inga e whaasilisili ina. A wā oe lo mātou o tua e whaavavau. O Yesu Kiriso o mātou wole mawala au atu ai. Amen. O le inga o le atua o saunia.
e o tātou talo. Ua malia pule i e o vai lo mātou tua, siri ese, le atua o ta mā, le alo, ma le anganga pa i alava lau fio. Ua mou mali atu le pō, ma le pō ngisa, o lele ua maleifu mai Samoa, a wāle nei tai au fau, ma le leias fau. O le asa wa e whao popo i le soifua ma le ola, a wāle soifua o fo inatu i so se ala o fe au mga luenga, ma so se au au nanga ua e tō fia i ai Samoa. Ma iona tai tai whaare malo, tai tai whae kalesia, i nuu ma ainga. Ma to wofo lofa, ma fo i atu le vi inga i lau fio, a wao lau fio lava, e ao na whaala e ina. I vi inga ma whanetanga, o le wha manu ma le wha fitai a lau whanau. Wha fitai le atua, a wao a yanga le lei a Samoa. La matou fo launga ma la matou whainga malanga i le ngata o le nei tau sanga, o le nei masina, a o le nei fo i vai a susā. E vi ia lava oe, a wau o matou mori mau leo siri esi. O matou tali tonu i leo alofa whaasiri. Ua saonga le mua i la matou whainga malanga. Ai mai se o le whenga iai ma malo longa le pō o tōnai. Ma o matou iai le nei as fau e vi ia lau fio. Whaatai lo maluti o Samoa, i fi tā ma whaingita o le ola. Mala whang natura le li e, a o matou whai malanga ai le nei tau sanga. E ulava matou tali tonu, o whape nā o na maleifu o mai nisi o Samoa, i whanoa noanga ma le loi fufonga malingi, o no lawala au pa i ala le malanga malimu le oti peita. Matou te le whameo. A o matou whaafitai, ngofo atu le taulanga le vi inga i ate oe. A wao lau lava lea pule whaito o tasi. Ua e wala au, mai whamanawa ni au o nisi au nai o lava i whanau. Peitai o Samoa au. Ua whapeo no matou maua pea. O le vi inga i ate oe lo matou tua. Whaafitai le atua e tusa mo lo wanga le lei. O aua fionga o matou whaitau o matou whalongo i ate oe. Ua feta lai la o fio mo i matou. Matou whaafitai ngā ruenga mana lo nganga pa ia. A wao matou lea fisosoan. I taimi e tau teva ilo matou wola whare whātua tua. A o matou iei pēr le ne iola whaasili ono matou whaafitai. Ono Yesu Keriso lo lava o pele o le taulanga e utasi. O foi no mai so i fua ato toa. Mo i matou a walo malo e whavavau. Ia tu mau lo vi inga o le whamanu ma le whanetanga. Nei e lea unoa. Matou talo le li e. Whamangalo Samoa lo matou tua. O wā o Samoa o le tusa mo lo lava while ngalo ma lo tatou whenga iai. Wanga sala Samoa mai lava iona taitai. Se o lava i whanau le li e. I so se ala o le au unanga o fi au mga ruenga o tiu te mawhaiwa wa e tofi iai mātou taito tasi. Le atua o mātou taritonu. O le ato atoa o no ofo atu lo mātou manos. O le ato atoa lo mātou whātua tuanga ma lo mātou talitonunga i ate oe. O mātou talo o mātou le whamaon. A lofa oe whamangalo mai le li e. Whamangalo i whonga Samoa le nei tai au. Ne whapea na e tongi o la ina i mātou. Ma wha ma mai o mātou se mo mātou o leu. E ala ia Yesu Keriso lona maliu. Mo lona tongi o la ina lo mātou. Tua mātou talo. Alofa mai le tapua inga Samoa. Ma leo si ngā taulanga i ate oi le nei tai au. E a whapa ia mai ma e whamanuia mai le li e. Mātou talo. Wha moe moenga o le nei aso i ala usuatu i whiau mga ruenga. Mātou wala au e tau tai lau fio i so se ala. Mātou talo le li e whamanuia. Tai tai o le malo, tai tai o le kale sia le li e. Mātou talo o le fongia le tape ai ma le sala lau ai o Samoa i so se ala o whiau mga ruenga.
Mātou talo le ali e whamanuia i whanau a onga. O manuia lalo wawa o ainga o nu e maise le kāresia ma Samoa. Mātou wala au le ali e ia iai o manuia. Ia iai pea lo file mu. Ia iai lau leo leonga malau tau singa ia te i mātou. Ina ia manuia alo fe au mga luenga. O le a whenga iai malo watu nuu le nei aso le ali e. Mātou talo i te whamanuia la mātou tāpua inga o whaia. Ina i whapeo na alu le mana. Lo fina ngalo fola e tu sai ma le nei aso. Ina ia tāpasa ai pea lo mātou iai fe au mga luenga. Ina ia whaia pea mo oe mauvi inga. Pe ai ule nei aso i le manuia. Tu mau ia te oe vi inga e lea unoa. Mātou te talo ia le ali ie se e whatasi mai. O Yesu Kiriso o mātou wole mawala au o tuai. Amen. O le whaitawina tuspa ia. Tusi mai te whangainga whau. Evangelian tusia Ioane i lona tāupu e se fulu. O te whaitawina le uruai whai upu. Whai upu mua se e whangata mai whai upu e lima. Whawhonga ia o nisi nei o whiong pa ia al tātou wori. E moni o te whai atu ia te o tau. O le leu i atu whai totoa i tono lotoa mā moe. Ai arua e iai se tasi mea. O le ngaoi lea ma le whao mea. A o leu i atu le whai totoa. O le leo mā moe lava lea. E toa mai ata ia le pui e le leo whai toa. Whalongo foi mā moe i rona leo. E wala au e ia na lava mā moe o lato ingoa. Nā te tai atu foi i ate i latou. Pe atu ina atu e ia na lava mā moe. E mua atu ia iai. O na muli atu ai leo mā moe i ate ia. A wau o lato i loa lona leo. Ai le muli atu i latou i se tangata ese. Ai sola ese i ate ia. A wau o latou le iloa leo tangata ese. Ia sanga whamanuia pea le atua. I lana tuspa ia sa whaitawina. Ma ia whamalama e lona nganga uinga loloto ana fionga. Ma ia tu mau at pea i ate ia. Ona lava vi inga e leo noa. Mai mawhauwhaunga whale nganga mo nei fo yaso. E ala suafa mamalu o le atua te male alo. Male nganga pa ia. Amen. Whaunga ina foi upo e whao tusi sa whaitawina Ioane long tau pasfolo. Whai maawau o nei foi tai au. Pe atu ina atu e ia ana lava ma moe. E mua atu ia iai. Ona muli atu ai leo mā moe i ate ia. A wau o lato i loa lona leo. Pe atu ina atu ia na lava mā moe e mua atu ia iai. Ona muli atu ai leo mā moe i ate ia. A wau o lato i loa lona leo. O se au na o atoa lona ola mo lona vala wina. O leo tua mawhauwhaunga nei tae au. O foi natu o leola atoa. O foi natu leola atoa. O le mata upo lo aunga mata ulai ai le tusi le nei a Ioane. O leola. O leola. O leola atoa. Pole soifua o foina ato atoa. Mo le vala wina. O le winga foi le nao le autu o le neitai au. O foina atu le ola atoa. A le mafu anga foi na. O le fai taunga o le nei aso. O le tala whawhata oto. E peo na sa faita wina. Ile leo mā moe le lei. O wao le leo mā moe le lei. O se au na uofo ina atu ato atoa na ola. E whaatino ma whaataunu wai no na wala wina. Mo le ola manuia ma le saunga le mu.
o ana lava mamoe. O le leo mamoe o se au ana o unu sai. Fa pale lo tutele. Fa maoni e le fefe vale. E le solo muringo fie. E le fa longo tinga. E ansi fiae e le nao se leo mamoe se au nanga. E se mau leo au nanga fa leo mamoe. Ma leo au na fa faia onga. Fa fo mai fa tau soifua. Fa lenga lue tono le ofisa. Wao le leo mamoe fita ma faingata. E fea ngai ma le filifili o le vao. E fea ngai ma le timu ma le la. Au isi au nang. Te le lava i le paolo malu maota ma ofisa. Ka pele tala ele o iutaia e le taimi o Yesu. E ngā oa e fōringa soata. Pei tai e fia leo mamoe. E fe avea i matausi ai a lato lafu. Pai tasi le mori mau. O le ofo ina ato atua o le soifua ma le ola o nei au auna. Mo o la tau wala wina. O se vainga lava e matua au fofo ngia. I le ngā luenga wha leo mamoe. O le taimi le wha feinu ai a lato lafu. A wā oi lunga o le vai. E feifi loi. Ma fetina ia i solo. Le ano manu. E le taimi e feinu ai. Peitai. A o le taimi le ato e wala au le au uso. A lato manu mo le toi fo i atu le vau. E la ngona le lei mai loa le lei e manu. Leo mga ngana o lato leo. Po lato taitai. Ka moa le fso ta inga mawhana le nā le au na. O foi na ato tolo na ola. E whaatino ai rona wala wina. O le upu mori. E wha longo le mamoe i lona leo. Le leo na ua mori atoa le ofo ina atu o lona ola mo ia au. Sa moa o le nao le au wasu ala usuatu i whaiva mo whaala wina ese o nene i aso. A inga manu o le uta maltai. O fisa ma so se matata i fale whainga ruenga. A le whangu le tala le lei mo le nei aso. O le ofu inatu a tolo so i fua e tautu ai le kale sia i so se ala. E tautu ai le atua i so se au nanga. E mauti noa e te la i whamarianga ese. Ma whapena na whaasafuane i lo ainga o lo nuu e kale sia ma Samoa. Ta ia o le malo ma le whainga malo. Tautua nā ana watau ma tau tinonga. Le soifua ofo ina atu atoa mo le atua ma Samoa. O le upumoni o Yesu e fuatili ai le ola auauna. O ai le ngata o Yesu o le leo mamoe sili. A o le whaitu toa foi mo mamoe uma. Le atu nu pele. Le ata le nao le alofa wha maoni o le atua i se tangata. Na ia sa saa atoa mai ai le soifua o Yesu ke wiso. Ina ia whaola ina. Ma wha manuia ina Samoa uma. Se ala Samoa sa ta ua mo le nei aso. O le autu o le whaitaunga o nei vai asa. O le whaatufunganga o pesi. Mana ia e avea la. Lofo ina ato o soifua ma le ola atoa. E whai o se pese mani
mo lenei aso. Ono Iesu. Amen. O le pese o saunia. o le talo whamanuia. Ia whai pea mo lau fio le soifua o foina atu o Samoa mo le nei aso. Al manuia mo le file mo lau fio le atu al tama. Le alofa sili ese o Iesu Keriso le ali ma le whaola. Ma le mafutanga le morsia ma lo lava nganga pa ia. Ia tuma mai a Samoa le nei aso. Ma se ia o lava i le whawawau lava. Amen.